قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюн насигьатыбыз, ваъзабыз болажакъ сабурлукъну этмек, аврувгъа сабурлукъ этмекни гьакъындан. من أراد أن ينجو من عذاب الله وينال ثوابه ورحمته ويدخل الجنة. Ким Аллагьу Тааланы азабындан къутулмагъа сюе буса ва Аллагьу Тааланы рагьмусуна етишме сюе буса ва Аллагьу Таала береген савапгъа етишме сюе буса ва Аллагьны женнетине гирмеге сюе буса, шо адамлар нафсын гери урсун, токътатсын дюньяны шагьватларындан деп айта. Ва дагъы да сабурлукъ этсин дюньяны къыйынлыкъларына ва ону балагьларына деп айта. كما قال الله تعالى, Аллагьу Таала айтгъан йимик Къуранда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. Нечесе пайхаммарлар барды, Аллагь ёлунда къазават этген, дав этген. Ва олар булан бирче Аллагьны бир этегенлер. Олар къайгъырмаслыкъ этмеди оьзлеге тюшген балагьлагъа, Аллагьны ёлуна. Олар осаллыкъ да этмеди ва къоркъма да къоркъмады деп айта. والله يحب الصابرين. Аллагьу Таала сюедир сабурлукъ этеген адамланы деп айта. Сабурлукъ нече тюрлю боладыр деп айта. الصبر على طاعة الله. Биринчи сабурлукъ ол Аллагьгъа ибадат этмакъгъа сабурлукъ этмакъдыр. والصبر عن محارمه. Дагъы да сабурлукъ бардыр Аллагьу Таала гьарам этген затлардан сакъланмакъ, сакъланып шогъар сабурлукъ этмакъ деп айта. والصبر على المصيبة وعند الصدمة الأولى. Ва дагъы да сабурлукъ бардыр оьзюге бир балагь гелген заманда сабурлукъ этмакъ. Сабурлукъ этмакълыкъ боладыр шо биринчи гелген балагь гелген заманына адам нечик оьзюн нечик гёрсетежек, шо замангъа гёре билинедир деп айта. Сабурлукъ этген кюйге, башда гелген заманы сабурлукъ этген яда заман гетген заманына сабурлукъ этген, шогъар гёре багьа бериледир деп айта. فمن صبر على طاعة الله تعالى أعطاه الله تعالى يوم القيامة 300 درجة. Ким Аллагьу Таалагъа ибадат этмакъгъа сабурлукъ этсе, ай, сабурлукъ этип Аллагьгъа ибадат этсе, Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда женнетде шогъар женнет берер деп айта, женнетде де 80 даража берер деп айта. كل درجة ما بين السماء والأرض. Гьар даражаны арасы да кёкню де, ерни де арасы чакъы болар. ومن صبر عن محارم الله تعالى. Ким Аллагьу Таала гьарам этген затлагъа сабурлукъ этсе, ай, сабурлукъ этип шу гьарам ишлеге гирмесе, أعطاه الله تعالى يوم القيامة 600 درجة. Аллагьу Таала шу адамгъа 600 даража берер деп айта. Гьар даражаны арасы да етти къат кёкню де, етти къат ерни де арасы чакъы болар деп айта. ومن صبر على المصيبة أعطاه الله تعالى يوم القيامة 700 درجة. Аллагьу Таала шу адамгъа 700 даража берер деп айта женнетде. Гьар даражаны арасы аршда, Аллагьу Тааладан къайры шону савабын билмес деп айта, гьар даражаны арасы. حكي أن زكريا عليه السلام هرب من يهود. Закария пайхаммар жугьутлардан къачып, къачгъан заманда бир терекге ёлугъуп, айтгъан о терекге: «Сен мени яшыр», — деп айтып. Ол терек ачылып, Закария пайхаммар ичине гирди деп айта. Ичине гирип, къайтарып бегилди деп айта. Иблис лаънат гёрсетип ол жугьутлагъа: «Шу терекни ичине гирген, шуну гесигиз, эки бёлюгюз», — деп айтып, бичкъы булан гёрсетген ол жугьутлагъа. Ол бу затны да жугьутлар Иблис лаънат айтагъанны этип гесме башлады деп айта. О Закария пайхаммар кёмекни талап этди Аллагьны къоюп терекден деп айта. Шо саягъа Аллагьу Таала буюрду деп айта шону оьлтюрмакъдан нафсын. كما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъангъа гёре гьадисде: ويقول الله تعالى: ما من عبد نزلت به بلية فاعتصم بي إلا أعطيته قبل أن يسألني. Кимге бир балагь тюшген заманда, бир къыйынлыкъ тюшген заманда, шо кёмек талап этсин о менден деп айта Аллагьу Таала. Ким оьзюмден талап этсе, Аллагьу Таала шогъар берермен деп айта, оьзю тилегенче алда. Магъа дуа этгенче мен шогъар жавап беремен деп айта. Амма ким Аллагьны къоюп, Аллагь яратгъан махлукъатдан кёмек излесе, кёмекни талап этсе, Аллагьу Таала шо адамгъа кёкню къапуларын бейтермен деп айта. فلما بلغ من شعره إلى دماغه صاح. Закария пайхаммар шо жугьутлар гесе туруп, башына етишген заманда бычгъысы къычыргъан. فقيل له زكريا, о заман о Закария пайхаммаргъа Жабрайыл малайикни Аллагьу Таала йиберип айтгъан: لم لا تصبر للبلاء؟ Неге сабурлукъ этмейсен Аллагьдан гелген балагьгъа деп айтып. يقول آه، агь деп айтып, бир къыйынлыкъ болгъан заман адам оьзюнден ихтиярсыз чыгъа чы. Шону неге айтасан деп айта. Эгер шуну бирдагъы экинчи гезик айтсанг, сени пайхаммарланы сыдырасындан тайдырарман деп айтды дей. فضم زكريا شفتيه وصبر حتى شقه نصفين. Шо заман Закария пайхаммар эринлерин бек къысып, эки бёлгенче чыдады деп айта. فيجب على العاقل أن يصبر على البلاء. Гьакъыллы адамгъа тийишли боладыр сабурлукъ этмеге оьзюне балагь гелген заманда. ولا يشكو, кант этмей турмагъа да. Шолай этген заманда فينجو من عذاب الدنيا. Шо адам дюньяны азабындан да къутулар, والآخرة, ахыратны азабындан да къутулар деп айта. لأن أشد البلاء على الأنبياء والأولياء. Лап бек гючлю балагьлар Аллагьу Таала бередир оьзюню пайхаммарларына ва оьзюню кёп сюйген валилерине деп айта. قال جنيد البغدادي айта, رحمه الله: البلاء سراج العارفين. Аллагьны таныгъан адамлагъа ол балагь чыракъдыр деп айта. ويقظة المريد, муридлеге буса ол айыкъмакъдыр. وسلاح المؤمنين, бусурманлагъа буса ол балагь къылычдыр деп айта. وهلاك الغافلين, Аллагьдан хантав болгъан адамлагъа ол гьалекликдир. ولا ينجو أحد، ولا يجد أحد حلاوة الإيمان. Сизин биригиз де иманны татлилигин тапмажакъ деп айта. حتى يأتي البلاء. Шо адамгъа бир балагь гелип, Аллагьдан рази болуп, шо балагьгъа сабурлукъ этмей туруп деп айта. قال صلى الله عليه وسلم, айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: من مرض ليلة فصبر ورضي عن الله تعالى خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Ким адам бир гече авруса, шо аврувуна сабурлукъ да этсе, ва Аллагьдан да рази болса, шо аврув берген саялы Аллагьу Таала, шо адам эртен болгъан заманда гюнагьларындан чайылып турадыр деп айта, яш анасындан тувгъан заманда гюнагьсыз болагъан йимик, шолай боладыр деп айта. فإذا مرضتم فلا تتمنوا العافية. Сизин биригиз авругъан заманда умут этмесин деп айта сав болмакъны. قال الضحاك: من لم يبتل بين كل أربع ليلة ببلية أو هم أو مصيبة فليس له عند الله خيرا. قال الضحاك деген имам айта: кимге бир 40 гюнню ичинде бир балагь гелмесе, бир къыйынлыкъ гелмесе, бир къайгъы гелмесе, шо адамгъа Аллагьны янында гьеч яхшылыкъ ёкъдур деп айта. قال معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: إذا ابتلى عبد المؤمن بالسقم. Кимге, Муаз бин Жабал айта, биревге бир балагь гелген заманда, аврув гелген заманда, Аллагьу Таала буюрадыр шону сол янындагъы малайиклени къаламын гётермек булан, ай, шону яман амалларын язмасын деп айтып. Ва онг янындагъы малайикге айтадыр деп айта, шону амалларын сав заманында яхшы амаллар, къайсы лап бек яхшы амал этген эди, шо амалларын этип турагъан кюйде, ай, шо авруп турагъан заманында шо яхшы амаллар этип турагъан йимик савабын яз деп айтыр деп айта Аллагьу Таала. وقال جاء في الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم, бир де гьадисде геле Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны: إذا مرض العبد بعث الله إليه ملكين فقال. Бир адам, Аллагьны къулу, бириси авругъан заманда Аллагьу Таала шо адамгъа эки малайикни йибередир. Ва айтма да айтады: انظرا ما يقول عبدي. Айтма да айтады: къарагъыз, мени къулум не айта деп айтып. فإذا هو قال الحمد لله, алгьамдулиллагь деп айтып, шо гелген аврувгъа, шо гелген балагьгъа Аллагьгъа макътав этсе, رفع ذلك إلى الله. Шо малайиклер алып шону Аллагьу Таала янына гётереди деп айта. Аллагьу Таала нечакъы бек билсе де, нечакъы биле буса да айтадыр: эгер шу мени къулум шу аврувунда оьлюп къалса, шу адамгъа мен женнет берермен деп айта. Аллагьу Таала нечакъы биле буса да, шу мени къулум шу аврувундан сав болса, шуну этинден эсе яхшы эт берермен шуну, шуну къанындан эсе дагъы да яхшы къан берермен ва шуну гюнагьларындан гечермен деп айтадыр дей. حكي أنه كان في بني إسرائيل رجل فاسق وكان لا يمتنع عن الفسق حتى ضحى أهل بلده وعجزوا عن منعه عن فسقه. Бану Исраилни заманында бир гиши болгъан, оьзю пасыкъ, гюнагь ишлер этеген кёп. Оьзюню гюнагь ишлерин гери къоймай болгъан. Бугъар гери ура туруп, о шо шагьарны агьлюлери айта туруп, бугъар ялкъып, бу гюнагь ишни къой деп айтып, Аллагьгъа тилеген деп айта. فأوحى الله تعالى إلى موسى عليه السلام. Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа вагьйу этип айтгъан: أن في بني إسرائيل شابا فاسقا. Гьей Муса, шу Бани Исраиллени арасында бир жагьил яш бар, кёп гюнагь ишлер этеген деп айта. فأخرجه من بلدهم حتى لا تقع عليهم النار بسبب فسقه. Шо жагьил яшны шоланы шагьарындан, шону шагьарындан къувалап чыгъар. Шо адамны гюнагьлары кёп болмакъдан, шо адамлагъа да гюнагьы себеби мени отум тиймейген кюйде деп айтды. فجاء موسى عليه السلام فأخرجه، فذهب الشاب إلى القرية من قراه. Муса пайхаммар бу яшны, бу жагьил яшны чыгъарып, о юрт, шагьардан къувалагъан заманда бу жагьил яш бир юртлагъа, бир юртланы ичинде бир юртгъа барып гирди деп айта. فأمر الله موسى. Аллагьу Таала къайтарып буюргъан Муса пайхаммаргъа: «Шо юртдан да чыгъар, шондан къувала», — деп айтып. فأخرج موسى عليه السلام. О заман Муса пайхаммар бу жагьил яшны шо юртдан да къувалап чыгъарды деп айта. فخرج إلى مفازة ليس فيها خلق ولا زرع ولا وحوش ولا طيور. Ол яш бир авлакъгъа гелди деп айта. Оьзюнде гьеч махлукъат ёкъ. Гьеч чачылгъан бир оьсеген оьсюмлюк де ёкъ. Ва къыржанлар да, ва жымчыкълар да оьсмейген бир ерге багъып гирген деп айта. فمرض في تلك المفازة, шу авлакъда шу яш авруду деп айта. وليس عنده معين يعينه. О яшны ягъында гьеч кёмек этип болагъан адам да ёкъ эди деп айта. فوقع على التراب ووضع رأسه. Шо яш йыгъылып, шо топуракъгъа багъып, башын да салып айтды дей: لو كانت ولبكت على المذلة. Эгер мени шу ерде анам болгъан буса, мени башлыгъым янында магъа рагьму этер эди деп айта. Мени эсгиклигиме къарап, йылама да йылар эди деп айта. ولو كان والدي حاضرا لأعانني وتولى أمري. Эгер мени атам болгъан буса, шу янымда, гьазир янымда болгъан буса, магъа кёмек этер эди. Мен этип болмайгъан затны, мени къуллукъларымны битдирер эди деп айта. ولو كان زوجتي, эгер мени янымда къатыным болгъан буса, шо магъа йылар эди менден айрылма турагъан саялгъа. لو كان أولادي, эгер мени яшларым болгъан буса мени янымда, олар йылар эди мени жаназамны артындан. Ва айтма да айтар эди, айтма да айтар эди: اللهم اغفر لوالدتنا الغريبة الضعيف العاصي الفاسق المطرود من بلد إلى القرية ومن قرية إلى المفازة ومن مفازة يخرج من الدنيا إلى آخرة آيسا. Мени атам, бизин атабыздан гюнагьларындан геч, оьзю янгыз къалгъан, осал болгъан, гюнагьлагъа батгъан, оьзю де ташлангъан, къувалангъан бир шагьардан юртгъа багъып, юртдан да къуваланып, авлакъгъа чыкъгъан, авлакъдан да дюньядан гете тура, оьзю де ахыратгъа багъып гёчюп, умут уьзген гьалда деп айтып, шолай дуа этер эди деп айта мени яшларым. Гьар бир затдан умут уьзген гьалда гете тура деп айтып, яшларым дуа этер эди деп айта. Гьей Аллагьым, сен мени гесип къойма. Сен мени ата-анамдан айыргъан йимик, мени яшларымдан, къатынымдан айыргъан йимик, сени рагьмунгдан айырма деп айтып, бу яш дуа эте. Сен магъа, сен мени юрегимни шулардан айырылмакъ булан мени юрегимни яллатгъан йимик, сени отунг булан яллатма, гьей Есим Аллагь, деп айтып тилеп, мени гюнагьларым саялы деп айтып, шу ерде тувба этгендир деп айта шу яш. فأرسل الله تعالى له الحوراء على صفة أمه. Аллагьу Таала йиберер деп айта бу яшны янына атасы, анасыны суратында гьюрю къызланы ва къатыныны суратында гьюрю къызлар йиберер дей. Ва женнетден яшланы йиберер, оьзюню яшларына ошагъан сыпатда деп айтып. Ва малайикни де йиберер, атасына ошагъан келпетде. فجلسوا عنده وبكوا عليه. Бу гьюрю къызлар да, малайиклер де оьзлени атасы, яшы, къатыны болуп суратда гелип, шулар олтуруп янына деп айта, йылар деп айта. فقال إن هذا ولدي. О яш къарама да къарап, бу мени атам, бу мени анам, бу мени къатыным, бу мени яшларым деп айтып, къарап мени яныма гелген деп айтып, юреги шат болуп, рази болуп, Аллагьгъа багъып гёчерер деп айта. Ва Аллагьу Таала муну жанын алар дей, гюнагьларындан гечген гьалда. Ва Аллагьу Таала вагьй этип, Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа айтар: «اذهب إلى مفازة كذا وموضع كذا فإنه مات فيها ولي من أولياء». Гьей Муса, шу паланча авлакъгъа бар, шу паланча ерге бар, шо ерде мени бир валим оьлген, шону гём, гебинле деп айтып, Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа буюрар деп айта. فلما حضر موسى عليه السلام ذلك الموضع رأى الشاب الذي كان أخرجه من بلده. Муса пайхаммар шо Аллагьу Таала айтгъан ерге, буюргъан ерге баргъан заманда къараса, шо оьзю къувалагъан яшны гёре, шо шагьардан къувалагъан яшны гёрюп, шо юртдан да къувалагъандыр Аллагьу Тааланы буйругъу булан. Гёрюп айта. ورأى حور العين, оьзюню дёрт де янында гьюрю къызланы да гёрер деп айта, къуршап, токътап. قال موسى عليه السلام, о заман Муса пайхаммар айтар Аллагьу Таала: «يا رب، أما هذا الشاب الذي أخرجته من بلد ومن قرية بأمرك». Гьей Аллагьым, гьей Есим Аллагь, бу ол яш тюгюлмю дагъы, мен оьзюн бу юртдан къувалагъан, юртгъа барып, шагьардан къувалап, юртгъа гёчген, юртдан да къувалап, шу авлакъгъа гелген сени буйругъунг булан деп айтып сорай дей Аллагь. فقال الله تعالى, Аллагьу Таала айта: «يا موسى، إني رحمته». Гьей Муса, мен онгъа рагьму этдим, шу гелген аврувуна сабурлукъ этген саялгъа. Шу мен шуну ата-анасындан, яшындан, къатынындан айырып, шулай янгыз къалгъан саялгъа мен шуну гюнагьларындан гечдим деп айта дей. Мен шугъар гьюрю къызланы йибердим, анасына ошагъан суратда. Ва малайикни йибердим, атасына ошагъан суратда. Ва яшланы да йибердим деп айта, оьзюню яшларына ошагъан суратда. Шугъар рагьму этсин деп айтып, шуну эсгиклигине къарап. Ва янгыз къалгъан саялгъа деп айта. Ер юзюнде бир адам янгыз къалгъан заманда, оьзю сапаргъа чыгъып, шо ер юзюнде шо адам янгыз къалагъан заманда Аллагьу Тааланы кёкдеги агьлюлер де ва ердеги агьлюлер де йылайдыр деп айта, шогъар рагьму этип. فكيف لا أرحم وأنا أرحم الراحمين. Мен нечик рагьму этмейим мени къулума, мен чи рагьмулуланы да рагьмучусуман деп айтып айтадыр деп айта Аллагьу Таала. فإذا وقع الغريب في النزع يقول الله تعالى. Бир адам янгыз къалгъан заманда ва ахыратгъа гёчмеге айланагъан заманда, ай, жан базардагъы заманда Аллагьу Таала айтадыр оьзюню малайиклерине: «هذا الغريب المسافر», шу мени янгыз къалгъан, сапаргъа чыкъгъан къулумдур. Яшларын да, агьлюлерин де ва ата-анасын да къоюп, янгыз къалгъан деп айтып. Шу оьлген заманда шугъар йыламагъа гьеч бир адам ёкъдур. Шуну оьле тургъан заманда шугъар пашман болмагъа адам да ёкъ деп айтып. ثم يجعل واحدا من الملائكة, малайиклени йибереди деп айта, суратында, атасыны суратында, анасыны суратында ва яшларыны ва къатыныны суратында деп айта. فيدخل عليه, шогъар геле деп, шону къырыйына гелген заманда бу оьле турагъан адам гёзлерин ачып къарап, فيرى والده, гёрер деп айта атасын, анасын, яшларын, ва юреги сююнер деп айта. Ва шону руху да чыгъар деп айта оьзюнден, сююнген гьалда, шат болгъан гьалда. Аллагьу Таала шулай адам оьлген заманда буюрадыр малайиклерине, шу оьлюню ер юзюне яйсын деп айтып, ва шогъар дуа этсин деп айтып, къабуруна барып, къыямат гюн болгъанча, къыямат гюн болгъанча. فذلك القول, шуну токъташдыра туруп айтады Аллагьу Тааланы сёзюн. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. Аллагьу Таала йымышакъдыр, ювашдыр оьзюню къулларына. Оьзю сюйген кюйде рызкъы бередир. Ва Аллагьу Таала гючлюдюр, сыйлыдыр деп айта. وقال ابن عطاء деген уллу алим айта: يتبين صدق العبد من كذبه في أوقات البلاء والرخاء. Къулну гертилиги билинедир адамны оьзюгер балагь гелген заманда да ва балагь гелмей, парахатлыкъ заманда да деп айта. فمن شكر في أيام الرخاء. Ким адам Аллагьу Таалагъа шюкюрлюк эте буса, Аллагьгъа макътавлар эте буса оьзюню парахат заманында, оьзюню эркинлиги заманында, ونزع في أيام البلاء فهو من الكاذبين. Амма бир балагь гелген заманда кантыллай буса, гелген балагьгъа, гелген къыйынлыкъгъа сабурлукъ этмей буса, гелген аврувгъа сабурлукъ этмей буса, шо бош заманында этеген шюкюрлюгю шо ялгъанчыдыр деп айта. Амма нечик болажакъ адам оьзюню бош заманында да Аллагьны да эсгермей, амма къыйынлыкъ гелген заманында кантыллай буса, бу адамны ахыры чы дагъы да бузукъдур, къардашлар. ولو اجتمع في رجل علم الثقلين. Ким адамгъа бир илму берилсе, шу илму берилип, шу адамгъа бир аврув гелген заманда, шу адам кантыллай буса, шу гелген аврувгъа сабурлукъ этмей буса, шону охугъан пайдасы илмусундан да ва шону этеген амалындан да гьеч пайда ёкъдур деп айта. كما جاء في الحديث القدسي، يقول الله تعالى, Аллагьу Таала айтадыр: من لم يرض بقضائي ولم يشكر لعطائي فليطلب ربا سواي. Ким мен берген, мен этген гьукмугъа рази болмай буса, Аллагьу Таала берген балагьгъа да, берген рызкъыгъа да, Аллагьу Таала этген гьукмугъа рази болмаса, ва Аллагьу Таала берген затгъа шюкюрлюк этмесе, аз буса да, кёп буса да, шогъар шюкюрлюк этмей буса, авруву бар заманда да, ёкъ заманда да шюкюрлюк этмей буса, мени къоюп башгъа Аллагьны талап этсин деп айта шо адам. حكي وهب بن منبه أن نبيا عبد الله 50 عاما. Хабарланып геле, бир Аллагьны пайхаммары Аллагьу Таалагъа 50 йыл ибадат этген деп айта. فأوحى الله إليه, Аллагьу Таала огъар вагьйу этип айтгъан: إني قد غفرت لك, мен сенден гечдим деп айтгъан. فقال يا رب لماذا تغفر لي ولم أذنب قط. Гьей Есим Аллагь, менден нечик гечесен, мен чи сагъа бир де гюнагь этмегенмен деп айтгъан бу пайхаммар. فأمر الله, Аллагьу Таала о заман буюруп, муну къаркъарасына бир аврув берген. Аврувуна къаркъарасы терлеп, шо гече юхлап болмагъан деп айта бу пайхаммар. О заман эртен болгъан заманда, малайик гелген заманда, бу малайикге бу пайхаммар кантылагъан: «Шу гече авруп, къаркъарам тер басып, гече юхлап болмадым», – деген. О заман فقال إن ربك يقول لك, сени Есинг сагъа айта: «Шу 50 йыл этген ибадатынг, шу гюн этген кантынг саялгъа, шону булан бир йимик тенглик эте», – деп айтды дей. Ай, шу 50 йыл этген гюнагьларынг, этген савапларынг бары да пуч болду деп айта, шу кантыламакъ саялы. О саялы, къардашлар, Аллагьу Таала гелген балагьгъа да, гьар бир затгъа сабурлукъ этмесек, кантыласакъ, Аллагьу Таала бизге этген яхшы амалларыбызны пуч этедир. Аллагь насип этсин, я Аллагь, гелген балагьгъа да, гьар бир затгъа сабурлукъ этип, шюкюрлюк этмеге. Аллагьу Таала бу бусурманлагъа тюшген, Палестинагъа, бусурман къардашларыбызгъа Аллагьу Таала савлукъ берсин. Буланы уьстюне тюшген балагьланы гётерсин. Бу жугьутлагъа оьзлеге къаршы, оьзюне давланы оьзлеге къурсун, я Аллагь. Украинадагъы бусурман къардашларыбызгъа Аллагьу Таала сав-саламат, эсен-аман уьйлерине къайтмагъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шуну булан насигьатымны битдиремен. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة الجنازة.